jumeli egaroria ikana ndaga kesi miara gweka agateba mande bagasegete murusi omwana oyo ali ase nyumba eri mwachete na inche mokonya orande moyo goikase engaki yaigete emessage egatumocha ase omwana omwabo egoteba ng'a Faith igaitire atindekire nyaro igetanda mogende na serikali eri ni musikumo kumurusio igaikataro 25 mutionyo osaba momurori agacha baka mwana isiko gaiga agante mama esengenje tu baiboli bane bachandanire na Faith inje ndete kogenda Kisumu bunandeiga okwanga Faith togende nere Kisumu tumanye gocha koira na ase chinga kichinde chi turanyora baiboli bari bapoire agante binga ndagire time isiko mwabo Faith ene gutumire message yeiga otebya baiboli babo ngatare nane umutinyi 10 na kweta gatinde kunyomba otebya baiboli babo bachi na basikali bachikurusi umubiri agante bikogendera to nyara context to ngakire simi eti account yege na nyarite ko bagingo hake riria bwegeta sendi kya Busongo Vibes ritkulia rero nigonde ase ekenyero kya musiabano bondonya eke gutuka ase location ya Itibo imeye ward ya Sameta Mukwerero account ya Kisii ngikenda etaga ritkulia rero nigo nachirege iga ase ngincho yogo kumburia na gotuka igori omunyaruko yomo uyo tugikanite gatindekire nyaro yegetanda niye gotebekana nga umunyaruko yiga niga arusitigu mwaboga iga amuno umusacho yegoso boyfriend akamuira bachikwanda Kisumu korengana amona abaiburi bae lakini kurumuti nyosaba arusitigu soboga iga nigo anyari kubaga kubora weika ekero omonto yomo arikirete musubati umwabo esi message ase messenger akamotebya umwana umino mokoria atindekire asegete nyaro yegetanda kenda mumuri yororo egeikera ekere family yarwetegiga ekagenda gwikira ororo goche korigia omunyaro kujeiga na komonyora nigatindekire nyaro yegetanda nabore borenga asa masori mange tikuria rero tindi amona Rogers kakasungura ncheni kongoro kwa nyabuto Dennis osana bo wancho na ngeri kuntu ni wontege twende mase yamo wika ase enka eyiga yabo Faith osoro egere tubu tumanyenga ninki kiabete na kero kende Faith oyigo nyako bakagosira na kyaje rusetu asense meyiga nchwamo nenje asa malieta ngoro kumasiri ni kwambuka Tom omwana nego ore kuro ku Faith mura osoro nigo balingo bosani no momuro ye myaka na ne bere gochimaiga na ariko banyora para gai konya tara nyora no mwana igaikira bono mutinyo gatatu bwo mwaka oyo agaja kanywa mo mwana oyo akabera bako mutinyo gatano bagasinyana na baiboli ba yagaja keraje tega igo mwana oyo akabera gaiga agukana tari koira na bumachoge one gaikira momuro yako na gosumbera para gaiga kunya gosumbera para gaiga igaikataro 25 mutinyo osaba momuro agaja baka mwana isiko gaiga agante mama esengenje tu baiboli bane bachandanire na Faith inje ndete kogenda Kisumu bunandeiga okwanga Faith togende nere Kisumu tumanye gocha koira na ase chinga kichinde chi turanyora baiboli bari bapoire akanga siringi 500 agante byone kogorera mwana mabere akabwata gansabe pagi yo mwana one bwe sukuru mwana oli tabwate epagi yako imogeri chianga akabika chianga chiri nanda kamente elibu agante byo gendo gorera mwana epagi njenga batika bakagenda magorobo mwana ina gete simi agateba twikire getuki mambi to gochi Kisumu lakini gochi mambi yali magwasiriano tayo simi tayo yende gyansinke bakabona munera to mete message nganju moyo mwana ino igakwete ntindegete nyaro naite to mutienyi onane tare 10 moche na basikali abange motindo kore ali to ngete kuri mwana nane no to munyore to tindikire nyaro ye kare twara murikiria matuka gutubura nyara ura kini no aruete nande wana na oko saba kwana ngo saba ekebande na kira kigairaneti
omwana oyo goikagania amasomo gochi motu goikamurigeri chibesa akonyeke muna entakana bang'iranerie ekebande na echianga chia omoise kori inche gotwara iga lakini ekebande bang'enche gokonyera omwana okwo nakwo ogosaba kwane. Charity Nyaboke inche omoisiko omwabo Faith Moroyo osirete yenge rituko ria Aramisi wiki rierete tarehe 20 nganyora message Facebook omonto antextete omomuro okoroko Chris Nyamareri agantebi ngagere time isiko omwabo Faith ene gotomere message yeiga otebi abiburi bago ng'a tarehe 8 ometenyo 10 nakweta agatinde kunyomba otebi abiburi bago bache n'abasikari bache kurusia omobere agantebi kogendera tonyara context tong'akire esimi eti account yege nanyarete koba gingo hack ngakera abiburi esimi rituko ria Aramisi botuko rituko ria Friday bagachaka kumurigi omobe bakachaka kumurigi bakenda omuchi oyumba monyorete nande bakairana bakabona buna bachite komonyora bakamutindo kora n'abasikari. Ni momete egetuki nje na momete mutinyo gatano kera nachiteka mesiko mutaganteri ni boyfriend yaye n'omomuro oyo yetanguru Bernard Birundo Njabo mwana Faith ari omwana one mwana wendugu yane mwana oyo igare rwasenjere ngiya akaba gosoma esukuru agakora 12 omwaka orio era tato mwana mwirete ekosi akaba kogenderera ekosi yaye kara ekosi yaye bakamanya n'omungwana oyo okoruku Steven Nyamareri bakaba bakanyagonchukana na para na butware gwete twabarora egachega ikero mutinyo gatatu akairo omwana oyo bakamenya nere wikaso mutinyo gatano bakaligi bagaeta n'omong'ino mwabo oyo ringina biara mong'ino oria mwana oria kera na gochaka akabera nkaiga goika mutinyo 7 taro 25 mururi agachabaka senke akanyora mama mwabo mwana bagakuwa na mama mwabo mwana akamotebia nchino mwana ntoigwanaine Elias nyina abaibuli osomo ibuli akwara esatale ngwange abanale wancha ongo mwana oyo ngende nere asige barua kali Kisumu tomenyera aro wikenga iturairane na botora basakonyora ng'a limona lya tulire mama mwabaka mwanchera akamo omwana keramo omwana pakarua chinsa 12 cha mogoroba akamoa ebagi y'omwana omwabo moke akabuli changa chaye akama omwabo siringi 500 anyagorera omwana mabere akamona elfu ya magorera omwana oyo omwabo ebagi iba ireta agendere n'esukuru yaye kurunga kiye achiete kera bwachiko kimambia mama omwabo agataka komanya rende bantu bachiete sabaringa kebaigete kerachi wake esimi y'omwana oyo ekaba mutecha agake y'omwana oyo Steven Nyamareri egasoa agakwana nera akamotebia aya Faith osokira akera kiningoira nale mama mwabone bolite maswali ekiagera ng'a Kisumu no mugeni ogendo ndianyora abasanire bachiko mutali uno muntu akaombi ng'a onyo yumanyekane to na bora anyore omonde ngara mutali akega akaombia agategerera akabachinga kichitalinke nanda akamwakira mungwana oyo amotebi ng'aya egasinde ora ng'akire uchimogoroba orobu wake simi oya mubekere radio ali sibwe simi begase radio wenge gonga totebe ng'a koru Faith arweta 35 mbakwane dina mwiboli oye osemba kwane dina mwana mwabonde wensi kuikase engakia yete message egatumo cha so mwana mwabo egoteba ng'a Faith igaitire atindegire nyaro igetanda mogene na serikali eli nimo chikumo kumurusio agwo oyo rigete message iyo agateba takwanwa tarehe 21
yarenge rituko ria Friday nganyora mokendu yana wontura mambia wonte ya message njaje ta egoteba ng'omwana Faith gagaitire akabekire nyaro ngaimoka kagenda pakororo na mamu mwabo mwana n'abantu bande twarwete nga kartu egeda senkeria tugasoaso mutureti tukamwarese kintu gyatwiro umutureti narigeti kororokana otata geti kubwatirie genteke aseng'encha atete ng'a mwana oimo goteba noyo momuro minto naende abana bakure bayarire omochioyo nere gweka otigarete takonyara kobwatwa tukarigora ng'a ekene nabo amaete ng'a omwana onaitire lakini akoegerera ng'a mwana otakora ki tabwatwa tukamotebia nentwe nabo oranyore noi tokabwate nentwe tokabwati bange bare gocha gokuma oyo bakwete akarwa agakera omwana oye esimi omomura okora boda boda agacha bakenke iyo akamotebia igumu n'abageni abakoeresa tukamweresa omongwana oyo akasaba emeseji agasoma omongwana oria akagenda na epikipiki lakini ekero kwamba korigeri igo bachiete korora ase arenge bamotebia ebise korwa abo omotureti oyo agakera omoassistant chiwe esimi akamotebia abageni mbara abwate amang'ana are iga na iga na iga akamotebia bache bake egetuki tukagenda bake egetuki tukanyora omoassistant chiwe no are tukamweresa amang'ana aya nere akariga okwana enkwana eria omogaka oria akwanete ekariga korokana ng'a omokenyomba mbwaba mbariga gotosugurikera tukarwa bagatotebia genda baka ase obisi ya sidi yao ogembo tukagenda bako tugasoa obisi eyo tukanyora omokubu no are tukamweresa tukamia message agasoma akabwata esimi agakera omoassistant chiwe oria akamoboria abanto mbacha bwo bare iga na iga na iga ng'ai mbacho kero bakwabake message gwasoma ngi gwakora ati ndakora kende abaire nigocha abo momuro oyo abwate omwanda bake ase enyomba eyo morigeri ng'aki ekororokana mokorora ng'a arama nde nerororo mong'akera esimi tukairana naende korwa ogembo bake egetuki tugasoa obisi eria tukaeresa rende yaya twatuma muna esimi yacha bagatotebia yaya ntomaete ase omomuro oyo akare toya chibesa tobeke chipiki bamauta tochikomobwata tukaba chibesa bakagenda tukabatebia oyo omo itaruo bagenda amo na barabo bagakana bakagenda abanto bamoacha gaboka chideka ng'a 30 iga bakairana gocha bagatebia momuro oria okorora taiyo otamire tukabatebia yaya bono togende kulingana muna eriboti ya ogembo omogambi oyo nande agosuka gochia ensemo agateba ataete kogakera ise omomuro oyo esimi egere togenda amo nere ekero asuka gochia aria ake esimi akairana agatotebia ng'a otebire agakara ase akoruka ebeke tiga toraganya ogoika ka tomoe koenda tukaganya bakang'e chinsa ibere tukamoboria ngi bono togokora agateba bono toende baka kebeke tomopiki tomoe koenda bakabwoya achi kotogorera enyomba eywo tukagenda togoika kebeke aria bado tukanyora mogaka oria taiyo naende agatotebia mwakong'a epikipiki rimaete ase are ng'ene nchikogora ki nchikomoia tukarora muna obochanja bogenda togokorekana tukamoa epikipiki akagenda intwe tukagenda ka tukabaganyera ka chideka 30 iga akamoreta kera amoreta akaigora enyomba kera aigorete enyomba twasoete ime enyara eywo tware gotebiwa oborangeti mbwarire nse nyaro oboiyo obobariri na borera moito norengo na amarangeti ande tukarusie amaita ari tukabeka kando tukarusia oborangeti bori abo bwazi nyambo bokora ng'a chingaki echi amobegete nse na babwarete rende gokana kobo kero twarusia nabo twarigete enyomba nja atigete iga tugatema okwana na abasikari aba lakini bagatokani ng'a yaya kende tikeria nomogambi oria ndagakana ng'a kende nkagora tiki nkeyo tukarwa abo tukaenda baka itumbe ase CID tukabeka amang'ana ayo kero twanyabeka rende bari bagasoa gosugurika baitumbe bagasugurika naende togendete gosugurika nga bakegaikera engaki omogaka oyo abwatetu na omong'ina oyo na omokeguru oyo omo naro obwatetwe barenga abanto batato bakabera itumbe kobara itumbe bado omosacha oria nagete esimi agateba ng'a ndaisa kobaretera omoise koino ore moyo nki morakore agwakera ise gochia echera moganye chuma ngobaretera ande omoise koino kende togana rituko ria echuma erio
Jumeli egaro liaika nanda agakesi miare gweka agateba amanda bagasegete murusi omwana oyo ali ase nyumba eri mwachete na inche mokonya orande moyo titugena tochieto n'abaseidi bono n'abasikari bogembo n'abaitumbe nari tochiete tukanyora omobere ng'a norenga ase ayia ase twachiete neri bare konya gotoira bweka ase eng'encho totare komanya nki bare gokorera igo lakini eri buna ensare ntwanyora omwana oyo nonya osarekire twamoreta komobeka ase mochari ogembo rituko ria mambia komoreta tone komwenia bono ntwe muno ogosaba goito tware gosaba abanto bamoyo muya batobwatesie enki eye ninsere nonya ne chibesa chiatumegete togona gokabesa ase eng'encho igoro nakoretie ene yani akoretu postmortem tiene natagere gokorerwa echi ne chibesa konya bono are gosaba ng'a omogabana oito Simbarati omokansoro oito Joseph Soanyondari batobwatesie nabo igo na human rights etobwatesie eri tonyora obwene bwa omwana oyo egere omwana oyo atigete omwaka obwate omwaka emetienyi ebere nere asuke nere kache kobe kegori kia mambia abo nkagete ng'a abo toikeire igo asa marieta Wycliffe Nkoyokwa yobwanchabo nigo ndeisema kwa omwana onyagosire kuri Faith korumwe ripoti yache twachagete kuri omwana otirike 24 AM itangani go twachiete tukabeke upya se police station kuri Kwitibo tokaenda Ugembo police station tukabeke report tukatuma gochase getaseni ya Kigetuki ano twanyorete ya assistant chief baka tokabaeresa rende na mangana twarusti kuri Ugembo na twatebetu baka botoraisiria kwenda bakase enkayo muchiyo yokuringana ne message eri baoragatu atwachete n'abantu ba community policing mu assistant chief n'abasikari begetuki abo twigete tatu mu abo mwana naro tuyigorete twaswa nyumba tukarigereria asinga njolende abasikari aba batagwata kugwa ko cheke nyumba ko batagwata bifa binde byo gachekera nyumba baragwe ntu ba expect kororanga barolenga gusega tongo nkere nyumba gusamara bana umwirola yara boro king umuntu natindikira kerwanya kende against keyo bagatwanjira ne bagatebona singa njundu watinjira yo gutagora gusikuri go jinse kenda asisidi ne era bakonya singa yo yakora mangana tukaenda asisidi ya Itumbe yabere kubwatiringaneri wikira kero mumura bwe kaja kwa na tatu mu abaka motebyo minus omwana mubegete nyaro kubera gatebe tunga atachi tikuru asebisete abakuri gune serikali ya sakale morete nabajitaka era samangana iyo mugakuya gatebe abasikali baitumbe basidi mambia iyo yari kubwatia na bachieta segeta seni Kyogembo bakaeresa DC ya Ugembo ekabwatira nabaitumbe wikaba kagenda bakase enkayo mugakuyo kertu igatororo mbate meta cheke nyumba lakini lenda kuetera no bumanye serikali yebwate mbate meta ko ngontanse no mutu babwata singa nchukuyunga yogindirira asoka kurugira undira ko karon sali mira nabo kuyunga ntonkereke asaya na atawet karwa chito ngonta asaya kulingana no muroya tebetanga no mutindire tabakanyora aronga ken inchira nera asaya akoreteri yogiringa ko kinari mire abasikali bakorete mirememia yokorema ekena wanyora tumubiro ikorense muna bayurusi tiororo bichumeri ya erete igaso gwen serikali njakorete gasiringia asinga njoko bwatia gelinganeri wikamuna twanyorera umwana tukamubeka mocheri kireka mu yakorekane postmortem yakorirwe umubiri no sarigete obona so gwen ko litawatebana ki omwana unabwenerete ne family ne bwena takonyora bwene bwabo ekogera mumuro tari ganyora mwana njira gacho mwikuruka no gosaba gutuchasa serikali nero ko yakiriga na inde tubwatisi no mwana oyo ne family nyora umwana bwabo asinga jugo siri umwana moke okuno ko gosaba weito na nina monorende mangana ga tubwatire family ne erense tubwata barai mwe musiwe na roro chose busonye ntubwate mweshimi weito no sintobiri na nina mono mwana ogaru munyaruka togo sabanga umongi na Doris Tonya atokonya singa njonko baru kwegera mangana yabana abaiseke akonye family ye weterase okonya rumwana bumwana we okuno kugo saba bitu mu family pero kende ondena watukura se family yo
family oyoro bwate twe gosorangere twasenge nchabe tadimane no mogaka no mongina mogaka nero tebe to mongina tigache nchina bere nkobere sikama tukamange na ene karona chitekise ke gona kanyorete moboso kanege kono mongina orenge kama no mwana igo umuntu bwate tu no mongina ekero mumuraja nabo akasa rende nero obwe oleime oganyeta irukoti asenge nchokogandwa okorwa asenge y'umuntu bwate no mongina amono mogaka kuba bono ne serikali tumanya nganke okora uchibusi mumuro ina bwatire biara na achichaga kero abwenda aikirenka na nywete sumu akairunya gitari no ari lakini denda muna chiribo chikona boja obeire mbiyale na ndi na bara bose boja wikukotini bwangu gasinga ncho tari muntu ole maututi otanyara kwera sikira korete kuno kugosaba wito samarita na kebande onkoro kwa masosoro nyamao orwe nyanuguti supplication mwana ona garwete gaiga muno mongina ona resa kararwete gaiga mongina ona omuro ina atenke yega kamamanche ntayo twabwata nande mitsande nde twabwate asigete ngojigo chawante ngaya nga faith bazira muno monto kisum amatabi monto ino mata ante vie na mama ano ni short inze ngaikira ngankaira ngomwana one gachira sagia simichikanya gwagwa akaba muteza mpaka tsinga kichyo mwalio twacha tukonyole information nga amwana one gaitire atindekire nyaro yegetanda message yerweta so mwana one oyo kabere bambugata abana bane batumumura narukana aro yatumire tu message yegubwate mumura wenya witu no yo gatatu yo kana ara moyale no mwana wenya witu nyagusira nabugata umwana no are gabu ubwate makoya mane metinyi nana nyandirio ko bwa serikali yarango kombwatsia bosubure butoke no bwasi yoku kiagera umwana we ni gaitire nanda gatinde kunyomba abuo isa serikali ngosabanga etale ngugwanza erorenga ngakibono egotokonya kiagera human rights njirororo abo chane tiongera bachumbe babo basiga ba MCA basana tabaitu kiagere egente kegane gakorwega konsana ntanya kwigusa itogaiga bobas gobano narengo sagushe serikali yankonya sira nyali ana ramangandi ana nabwate ndako mwaka nanyare ototebi kero moimo gete na baskari kenda wikasenke na kimwe gete na kimwanyorete kero mwaka gete koli baka baka ikera ngo mogerengo yo kero twa chietororo bali ba chieto batwa chieto tugatebiwa tukaenda sumu tureti bagansira mu tureti tukaenda sumu assistant chief tukagenda abumbu machogere na intuna babasi bakamenya kurua bagatetebi ngabano egente kimokara moko yanda mo rigeria baibi bagenda baigure nyombe yu mororengo mano muntu natindekiro akarigereriga bagatetebi ngabano yante kimokara ntundo kunyara kumenya gusomo biro no bekirega moko yanda CID saidia kore emerubiri yaye enuse paka bano muno mwana achituko to information yo ye message mwana yo mutumirete wetera chinguru chanya sai akamutumira agateba saa tindike to mwana yekera basegi bachite bona na kibachite process no nyare se mwengo process yo isaiga bwate tu raisa bwatwa na ngina akabwatu ona karo ngina bwatwa no mukageru nara kuanete saka maguru agatebe ise we bono korera na agatebe tanga tingo kunze bweka akarangiri mukaye mwana uyu akamaguru ekagera agateba nga konyarutamire uchira saa chietu kuchabwe se CD akorete uchunguzi yaye abwe sentamanya bona karaba akorete uchunguzi yabo mwana uyu akamaguru akatebisa nga ya ori moitete mbegete room gete abone se serikali ya tuale tichunguru chaye kansa okolega sia isori milio mwene mwaka ndinga mwana iga oyuro mwana wonko ko mumira ndasinga njwa batebanga
kitangani na iriko munyaruko ubagaita namba ka munyuko akira na bosanga atarate kumu kene ko mwamanya ni ne family ko mwana yo nse ntumanya na family eyu korengana una kwigwire orobocho igakurwa ase e family ya faith oyo nyati kubaga kurusigwa ase nkeyiga yabo amunu monchoye na magiga yemitinyo etano na gutogekana ga kwete bono una edisturi yetu ya Busongo Vibes weika tunyara kuba tokagenda ase ensemeriende ya omusacho ori oromukagirwa igo twatebigo nigare ase nyagitari emo aiga ase omuchibo gembo egere teko tokonyora robot rwa bene kuro asare nga nikikia bete weika faith agasiria obugima bwaye na anene mono zikogenda weika asenka eria yabo omukagirwa egatonyora information echere tororo na kumanya nikikiagerete weika faith gosiria obugima bwaye Moncho murigereria bugeta seni ya Busongo Vibes onanatika kubatebya nigona kubeka esabari eyemo aseyemo wika ase enkaye ndi yakabire aiga ase faith anyati kubaka gutoka gatindekire nyaro ya egitanda lakini korende nigonekire ase nsemo yogembo aiga ase guchakeria esabari ndi yakabire lakini korende sawari ye telechukugenderera kurwa ase nsemo yiga ase ngencho omukagiro oria oirete faith na wikira boniga nigare insi y'abanyanyimbo na imenya gitari yemo asengencho nigatemete kunywa esumu na gwaita lakini korende akairwa asenya gitari awo asabekeire oborendie obotindi na asensemo y'abayibuli baye tatumwabo abona mamumwabo bonsi nigo babekire byara abanse ya abanyanyimbo ago tutenye kubekera na kubakoria interview bono esabari yitu nigo chikutinira giga wikanande ekera ekigambiro ekera bakirwa chikuirwa ase kigambiro no tuchuko chakera esabari yitu yende ya kabire wikiraga iga no tukorera ase tukoria rero nche nigo nkorukwa nyabuto Dennis usina bogwancha undangeri kuntu